Ногбон, ацы рухс зымӕгон бӕрӕгбон баиу кӕны ӕппӕт адӕмы дӕр, амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ дзы фарн фӕкурынц иууылдӕр. Фӕлӕ Ногбон бӕрӕг кӕныны ӕгъдӕуттӕ алы ран дӕр сты алыхуызон. Нӕ равдысты райдиан уал иучысыл афӕлгӕсдзыстӕм, Ногбон алы бӕстӕты куыд бӕрӕг кӕнынц, ууыл. Уый фӕстӕ лӕмбынӕг ӕрныхас кӕндзыстӕм ирыстойнӕгты зӕрдӕрай ӕмӕ ныфсдӕттӕг бӕрӕгбоны тыххӕй. Уӕрӕсейы Ног азӕй кадджындӕр бӕрӕгбон нӕй. Нӕ бӕстӕйы адӕмӕй бӕрӕг кӕнынц куыд паддзахадон бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбон снысан кодта Петр Фыццаг 1700-ӕм азы фыццӕгӕм январы. Уӕд фӕзынд хӕдзӕртты заз бӕласыл рӕсугъд хъазӕнтӕ ауындзыны фӕтк дӕр. Арӕх-иу адӕм ӕрӕмбырд сты сӕ горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты стыр фӕзтӕм ӕмӕ-иу сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой. Бӕрӕгбоны алкӕддӕр уыдысты Митын Дада ӕмӕ чызг Митӕ. Чындздзон чызджытӕ-иу Ногбоны хсӕв сӕ дзабыртӕ фехстой дуарырдӕм. Кӕд-иу дзабыры фындз уынджырдӕм абадт, уӕд дзабыры хицау уыцы аз чындзы ацӕудзӕн. Дзабыры фындз-иу хӕдзарырдӕм куы абадт, уӕд та-иу уыцы чызг Ног азы чындзы ацӕуынмӕ ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕд. Китайӕгтӕм ӕцӕг ног аз райдайы дыууын фыццӕгӕм январы ӕмӕ сын ахӕссы дыууӕ къуырийы бӕрц. Куыд иннӕ хурыскӕсӕн бӕстӕты, афтӕ Китайы дӕр ног аз ӕрцыд, фехъусын кӕнынц дзӕнгӕрӕджы 108 цӕфӕй. Сӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ, алы цӕфимӕ дӕр адӕймаджы ӕвзӕр миниуджытӕй фесӕфы иу, зӕгъӕм, чъындыдзинад, хӕлӕгдзаст, хӕрамзӕрдӕ, ӕнӕрхъуыды митӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕдӕппӕтӕй 108 миниуӕджы. Алы хӕдзары раз абон дӕр ма фенӕн вӕййы сырх тымбыл цырӕгътӕ. Уыдон зӕгъынц, бинонты хъахъхъӕнынц алыхуызон фыдбылызтӕ ӕмӕ бӕллӕхтӕй. Сывӕллӕттӕн хистӕртӕ балӕвар кӕнынц сырх къонверттӕ ӕхцаимӕ. Заз бӕласы бӕсты китайӕгтӕ срӕсугъд кӕнынц мандарины бӕлас. Тынг хъӕлдзӕг вӕййы Ногбон Мексикӕйы. Бӕрӕгбоныл адӕм сӕмбӕлынц иумӕ уынгты, горӕтты фӕзты, ресторантӕ ӕмӕ клубты. Уыдонӕн та сӕ митын дада хуыйны Ниньо Диос. Ног аз ӕмбисӕхсӕв куы ралӕууы, уӕд алчидӕр рӕвдз хъуамӕ ахӕра сӕнӕфсиры 12 гагайы. Уӕд, дам, ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы адӕймаг уыдзӕн бӕркадджын, амондджын ӕмӕ хъӕлдзӕг. Италийы Ног азы тӕссаг у уынгты рацӕуын. Бӕстӕйы цӕрджыты уырнынадмӕ гӕсгӕ Ног азыл ӕмбӕлын хъӕуы зӕронд дзаумӕттӕй фервӕзгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ рудзгуытӕй бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ӕппарын райдайынц зӕронд бандӕттӕ, скъӕппытӕ, итутӕ, тӕбӕгътӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ бынат сын ӕнӕмӕнг бацахсынц ног дзаумӕттӕ. Сывӕллӕттӕн та сӕ ног аз райдайы ӕхсӕзӕм январы. Уыцы бон сын фея Бефана цъындаты сӕвӕры лӕвӕрттӕ, йӕхи ӕвзӕр чи дардта афӕдзы дӕргъы, уымӕн та йӕ цъындайы сӕвӕры ӕвзалы. Ирыстоны-иу Ногбонмӕ адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой рагацау. Хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр агъуыстытӕ хъуамӕ хорз бафснайдтаиккой, бӕгӕны-иу бахсыстой, рауагътой-иу арахъ. йӕ къух кӕмӕн амыдта, уыдон-иу сӕ сывӕллӕттӕн ног уӕлӕдарӕс дӕр бахуыдтой. Хӕдзары фсин-иу сцӕттӕ кодта фынг. Цас бӕркадджындӕр рауадаид, уыйас хуыздӕр, афтӕ бӕркадджын уыдзӕн ӕнӕхъӕн аз дӕр. Суанг ма-иу фынг ӕхсӕвы дӕр нӕ истой. Ногбоны фынгыл сӕйраг бынат ахста ӕртхурон, дынджыр дзаджджын гуыдын, кодтой йӕ хоры хуыздӕр ссадӕй, хуыздӕр фиу ӕмӕ цыхтӕй. Ӕртхуроны гуыдын-иу алыгтӕ кодтой бинонтӕ цал уыдысты, уал хайыл, искӕмӕн дӕттын дзы не мбӕлд. Кӕд ӕмӕ бинонтӕ ноггуырды фӕзындмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕд-иу уымӕн дӕр йӕ номыл радих кодтой ӕртхуроны иу хай. Гуыдынӕн йӕ мидӕг цыхтызмӕстимӕ хӕццӕ кодтой лыстӕг ӕхцатӕ, мӕнӕуы, нартхоры, хъӕдуры нӕмгуытӕ, къуымбилы бындзыг, хъуымацы чысыл уадздзаг кӕнӕ ӕндӕр истытӕ. Лыстӕг ӕхцатӕ нысан кодтой амонд, хъӕздыгдзинад, къуымбилы бындзыг, лыстӕг фосӕй хъӕздыг, хоры нӕмгуытӕ, хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыдӕлты фарн уын ӕрхӕссӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой, зӕрин хур ӕмӕ арты зӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ногбоны хсӕв-иу сылгоймӕгтӕ хыссӕйӕ скодтой басылтӕ, дедатӕ дӕр ма сӕ хонынц. Сывӕллӕттӕн-иу уӕлдай ӕхсызгондзинад хаста сӕхи къухӕй дедатӕ аразын хыссӕйӕ. Уыдон уыдысты галы, фыркъайы, бӕхы, хъуджы, саджы, сӕгъы хуызӕн арӕзт. Бинонтӕй-иу алкӕмӕн дӕр йӕ номыл скодтой деда ӕмӕ-иу сын нӕмттӕ радтой. Ногбоны уӕларвӕй ӕртӕхынц дауджытӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕрхӕссой амонд ӕмӕ ӕнӕниздзинад, бӕркад ӕмӕ цин, афтӕ хъуыды кодтой адӕм. Ногбоны-иу хӕдзары зынг бинонтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ сног кодтаиккой, арт хъуамӕ иугӕндзон сыгъдаид ӕхсӕвӕй бонмӕ. Ног арты сыгъд хъӕдты фӕнык пырх кодтой фосыл сӕ холлагыл. Стӕй-иу алы хӕдзар дӕр Ногбоны йӕ размӕ скодта стыр арт. Хъӕу-иу ныррухс, дӕсгай ӕмӕ дӕсгай ӕртытӕ-иу арвы хъӕбысмӕ сӕхи ивӕзтой. Судзгӕ хъӕдты сӕрты-иу адӕм хистӕрӕй-кӕстӕрӕй кодтой гӕппытӕ. Бӕрӕгбоны-иу хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты уазӕгуаты, кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ, ногбон сыл кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Ногбон хъӕлдзӕг бӕрӕгбон уыд. Фӕсивӕд-иу сӕ уӕлӕ куыд ничи сӕ базыдтаид, афтӕ зыгъуыммӕ дарӕс скодтой, сӕ цӕсгӕмттӕ-иу бамбӕхстой, хӕдзӕрттыл зылдысты заргӕйӕ. Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, фӕцӕуынц уӕм дӕрдбӕлццонтӕ. Хӕдзаронты цӕуджытӕ Ногбоны арфӕтӕ кодтой бинонтӕн, хъӕлдзӕг сӕ кодтой, кафыдысты, зарыдысты. Хъазт йӕ тынгыл, афтӕмӕй-иу уазджытӕй иу афӕлдӕхт, ома фыдбылызты сӕфты охыл. Фысымтӕ-иу ӕй мысайнаг ӕмӕ къафеттӕй райгас кодтой, уый дӕр-иу ног тыхтимӕ фӕгӕпп кодта ӕмӕ ӕркафыди. Хӕдзары-иу фӕсивӕд ӕддӕмӕ куы рацыдысты, уӕд-иу сын сывӕллӕттӕ сӕ маскӕтӕм лӕбурдтой, фенӕм сӕ чи сты, зӕгъгӕ. Бӕстӕ-иу байдзаг хъӕлӕбайӕ, хъӕлдзӕг худтӕй, зардӕй, фӕндырдзагъдӕй. Дыккаг бон-иу райсомӕй сыхӕгтӕ райдыдтой цӕуын кӕрӕдзимӕ арфӕтӕ кӕнынмӕ. Сӕ дзыппытӕ-иу уыдысты дзаг. Калдтой-иу пъолмӕ мӕнӕу, нартхор. Адӕм-иу кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кодтой, цӕмӕй ацы аз сӕ хортӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Сӕйрагдӕр хӕзнатӕй абон иу у сабырдзинад, ӕмӕ дзы не мзӕххонтӕ иууылдӕр хайджын уӕнт. Амондджын ивддзинӕдтӕ, ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг цаутӕ уӕ царды фылдӕр уӕд, нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ!